Siyabaleka inkomo zikababa kanti sangishiya. Awusangishiya. Zathini bafana na? Usu olmabeshonko embelebele inyoka yehlaza ungabona bulawe. Uzabena lapha nibamasona uthi sikhala ngobani na? Wangitshela uthi mntwana ngathi baba wathi sikhala ngawushipha lapho mfowakhoza laphana phambili bese ziyokhala ngomthofo oyizigidi laphana madoda bese khala ngo-Denson Shoes laphana bese jika laphana ziyokhala ngayo laphana uMofete Nzuma lapha bese jika ziyokhala ngayo laphana madoda Mzambini bese khala ngo-Richmond bese khala ngo-Sugar Ray laphana Sugar bese jika laphana ziyokhala ngo-Erida Kamkwangi bese khala ngayo laphana madoda umfeka laphana emapalini. Wanguza ubaba Samson Masuku wathi ndiyamntwana sinobava kayina wathi sinobava mshumo wathi wethu ababishuma nginalo wathi sinoluko ndiye yini na wathi sinoluko ndiye gadana wathi sinobazula kayina wathi sinobazuka Johannesburg wathi sinoluko tuwa wathi sinoluko tuwa zabude likonje kamachonja. Hawu kanisela nje ithewu namavenda akhona kasi yaphuphukisa isiziba senhlwathi bathathe mfoka makhathini Isiziba senhlwathi. Performa kabelo nyama uma khona emsinga lapho naphuma khona landela mlandeli wabaleka mamo awuyangisheya wabaleka mamo